Beli cabe, cabe keriting. Maksudnya? Nih bang, semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Buat Ayu Ting Ting. Bawa kayu jangan dibanting. Bunyi berisik anak kelabang. Maksudnya? Jangankan kayu Ting Ting. Dia percik mantan aye bang. Bener katanya. Ini saya mau bawa pulang aja. Terus Fajar gimana kalau dia mau bawa pulang dia? Saya pinteran dia daripada Fajar. Si Anya makan ikan lele. Terus? Ini mah mantannya si Jule. Ya bisa aja gorengan sore. Dibalas lagi. Dibalas lagi. Oke. Emang bekicot warnanya hitam-hitam. Ah. Yang baik bacot, ayo kita berantem. Bang Fajar, Dulu kita. tolongin dong lepasin. Oh. Itu dong. Ayo bang. Ayo bang. Apa? Tuh jatuh. Hei, Anda berani-berani menggoda dia. Ini ada suaminya, lawan dia. Ada adanya. Lawan dia. Ayo, lawan Jar, maju. dia. 0857. Lu maju gua tinju. Pantun nih. Makan nasi anget dicampur pakai rendang. Cakep. Ini orang jelek banget, boleh nggak sih ayo tenang? Ayo, lawan.